9000 aastat tagasi laius siin meie ees Angylusjärv. Jõudsin eile õhtupoole Lauhanjärven rahvusparki Pirungierrokse algusesse, aga tulin sealt 1,1 kilomeetrit siia Leikisten kangale ööbima. Nüüd siis lähen tagasi Pirungierrokse algusesse ja hakkan matkama. Siin Kivijada ilmselt lõpeb, aga kulgeb paralleelselt pikirada. Siin on maantee. Tulin eile siia, kus ma praegu olen ja tahtsin minna siia Leikisten kangale ööbima. Aga vaatasin, et ühtegi märki ei näita, teemärki, rajamärki ei näita siia suunda. Õige raja kulgemissuund on sedapidi ja märgid ongi vaid puude seal küljes, mis jäävad raja õigesse kulgemise suunda. Mina hakkasin minema siiapoole umbes sellepärast, et ühtegi märki ma ei näinud, aga juhuslikult, kui selja taha vaatasin, nägin, et märgid olidki puude vastas küljel. See rada lähebki siit otse kahe selle infotahvli vahelt. Umbes 9000 aastat tagasi oli siin sellel kohal väga suur maavärin ja maakoorde sündis 6 kilomeetri pikkune lõhe. Kive ei tohi liigutada, sest rahvusparkides on keelatud looduse muutmine. Mullused pohlad. Külm on nad nii magusaks teinud. Olengi nüüd siin ristmikul, kust mina jätkan otse Spidalijärve poole 3,3 kilomeetrit, aga Pirungierros keerab paremale.
just ja just pääseb kuiva jalaga üle. Oi, kiiresti ei julge ka minna. Siia. Uuds. Libe. Siia küll. Pikali ei taha kukkuda. Ai. Spidalijärveni on vähem kui pool kilomeetrit ja siin on praegu üks parkla. Siin on ka kaev. Siin on vaid tule tegemise kohad. Telkimispaik jääb siit poole kilomeetri kaugusele. Siin on allikas, aga kiri ütleb, et vee kvaliteeti siin ei kontrollita. Hommikusöögis vaja vesi valmis võtta. Õhtusöök on juba tehtud ja söödud. Spidalijärven vesi pidi andma head tervist nii kehale kui hingele. Tervisevett siis võta. Terviseks! Ma ei saa üldse aru, kuidas need talvematkajad suudavad talvel hommikul ärgata ja süüa teha. Täna oli maapinnal hommikul 0 kraadi, eile oli +2, aga täna on nii tugev tuul ja nii külm tuul, et lihtsalt käed külmavad ära. Ja selleks, et sooja saada, peab liikuma. Istuda ei saa. Hommikukohvi valss. Mul ei ole küll espresso macchiatot, aga
no stressa, no stressa. Jätkan matka piki terrassikierrosta. Siit läheb talvel suusarada ja see lumi on siin nii kõvasti kinni suusatatud, et ei ole veel ära sulanud. Metsaalune on suuremalt jaolt lumevaba, vaid üksikuid lumiseid laike näeb siin ja seal. Ja lähen paremale. 100 meetri kaugusel on Lauhanvuoren vaatetorn. Lauhanvuore tipp on Lääne-Soome kõige kõrgem koht. 110 meetrit kõrgem kui ümbritsev maastik, aga merepinnast 231 meetrit kõrgem. Ja torni kõrgus on 22 meetrit maapinnast. Täis. Kirjutan külmanud vist. Võtan oma pastaka. Ma tänan südamest neid arhitekte, kes sellise turvalise torni välja mõtlesid. Isegi minul kõrguse kartjal ei olnud siia kole üles ronida. Hoiatus, et tugeva tuulega ei tohi torni üles tulla, aga täpsustust ei olnud, kui tugev see tuul peab olema. Tornist vasakule jääb ka vets ja parkla. Aga mina lähen seda rada pidi tagasi, kust ma siia tulin ja jätkan oma terrassikierroksega. Terrassikierroksega koos läheb siit natuke aega ka loodusrada. Need on need rohelised neljakandilised märgid puudel. Terrassikierros tumelillad. 9000 aastat tagasi ulatus selle järsakuni Iidne järv. Kaivolammen telkimisplats. Siin laavut ei ole, kaugemale jääb väike vets. Täna on puhunud kogu päeva tugev tuul ja paar korda on ka peenikest lund sadanud. Ja õhutemperatuur on 0 lähedane, aga külm tuul juurde, siis kisub ikka miinusteks. See aed siin on osa projektist, mille eesmärgiks on tuua Edela-Pohjanmaa ja Sadakunna metsadesse taas hirved. Ma jalutan natukene siin ümber tara ja vaatan, äkki näen ka mõnda hirve.
vaatan, kas saan sellele hirveaiale ringi peale teha. Aedvik jääb nüüd teest natukene eemale, kõnnin veel seda teed ja vaatan, kuhu mina siis nüüd välja jõuan. Sest kell on alles 5:15, magama minna on sutsukene vara, aga väljas on nii külm, et on vaja lihtsalt ringi liikuda selleks, et sooja saada. Aedvik keeras nüüd vasakule, aga siit vasakule läheb ka mingi tee. Ma lähen nüüd mööda seda teed. Esimesed talled sündisid siin aias 2018. aasta kevadel ja siin sündinud hirved lastakse 1,5 aasta vanusena rahvusparki vabalt elama. Siis räägib, et ära mine vabaduses olevatele hirvedele lähedale, sest need, kes on nüüd sinna metsa vabastatud, nemad üldiselt küll väldivad inimesi, aga see hirm võib pidada ka lähestuvat inimest endale võistlejana ja siis võib talle kallale minna või siis kaitseb oma poega. 35 minutiga tegin Aedvikule ringi ümber ja nüüd lähen tagasi oma telkimispaika. Kell on praegu 6:30 õhtul. Praegu näitab kraadiklaas mul siin +1, aga temperatuur hakkab vaikselt langema ja homme varahommikul nii kella 6 ajal lubab ilmajaam -6 kraadi külma, aga põhjatuule mõjuga isegi -11. Ma mõtlesin, et keegi on üritanud seda puud saagida, aga ei ole õnnestunud. Aga siis vaatasin, et need vist on ikka taotluslikud jäljed ja siis nüüd on lihtsam saagida. Ma mõtlesin, et ma teen endale vähe sooja selle saagimisega, enne kui magama lähen. Ega ma üldiselt hea saagija ei ole. Nii et vaatame, kas tuleb välja või ei. Ohoh. Ja veel. Ja ma ei ole ka puude lõhkumises eriti osa. Halb. Nii, soe sees, nüüd tuleb ruttu magama minna. Olen täna hommikul mitu korda kuulnud siit järve poolt kauget kumedat kõminat. Ma alguses mõtlesin, et kas tõesti kuskil kauge äike, aga ei, see on ilmselt jää. Tuli meelde lapsepõlves loetud muinasjutt sellest, kuidas järvealused sõitsid oma regedega jää alumisel poolel ja siis kostuski maa peale selline kõmin ja praksumine. Ja täna ma kuulsingi elus esimest korda, kuidas järvealused sõitsid kõminaga ühest järve otsast teise allpool jääd oma elupaigas.
täna hommikul oli külma -3, aga kuna tuult ei olnud, siis tundus soojem kui eile hommikul +2. Jätkan nüüd jälle terrassikeerroksega ja suundun Spidali järvele. Seda väikest sookest siin Kaevalammi kangal, seda ümbritsevad muistsed rannavallid. Tänu rannavallidele on selles madalamas kohas peenikene maaaines, mis hoiab vett kinni ja nõnda tekkis sellele kohale väikene sookene. Puutüvi on täiesti sambla alla mattunud, ainult oksad turritavad samblast välja. Lauhanvuori maastik on sündinud viimase 10 500 aastaga. Siis oli Lauhanvuori üks vähestest maamärkidest ehk saar keset iidset merd. Ja siin näebki iidseid rannavalle ja kivijada. Praegu ma kõnningi iidsel rannavallil. Tee ületamisel tuleb esmalt vaadata vasakule ja siis paremale. Ja jõudsingi Spidali järven parklasse. Mina jätkan siit Kivijada poole, sest ööbin täna jälle Leikisten kangal. Otsustasin täna öösel magada laavul. Kui ma siia jõudsin, siis ma kõigepealt sõin, siis tegin omal pesa üles ja siis saagisin ja raiusin puid. Seekord mitte lugu pärast, aga kohe asja pärast, sest kavatsen lõket teha. Sellega siin minu matk lõpeb, sest homme hommikul lähen siit umbes 8 kilomeetrit Café Meteora juurde ja sealt siis bussiga koju.